Moien zu engem neie Let's Play. Mir spillen haut Gone Home. Giff ech mol soen, mir fänken direkt un. Neue Spill natierlech. Ech hat eng Kéier kuerz ugetest an ass mer opgefall, dass ech vläicht an den Astellungen nach eppes klenges kéint änneren. Ech mengen et wär dann d'Bildempfindlichkeit. Sou, mir se goen. Okay, neu Spiel. An da geet et mat engem Luedscreen mol un. Mee dat ännert sech awer elo gläich. Well da gëtt mol hei e bëssen den Ufank erkläert. Hi, Mom. Uh, so I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it gets in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't have to. Okay, so love you. See you soon. Bye. Sou, an da geet d'Spill och schonn un. Mir stinn hei grad op der Veranda vum Haus. Jo, hei geet net hin. Also néierens hin. Hei hu mer och e klengen Ziedel. Hei jo, steet awer näischt Spezielles drop. Ginn hei bei d'Dier an dann ass hei och schonn e klenge Bréif. Also de Sam ass fort. Hie wëll net dass iergendee sech Gedanken ëm hie mécht. An jo, dat ass am Fong alles wat déi Ziedel seet. Hei sinn och d'Diere verschlossen. Geet hei kuerz an den Déngen. Hei fënnt een da seng léif Int. An ënnert der Int fënnt een dann e Schlëssel. Sou, maache mer d'Dier mol op. Da si mer och scho rëm dobannen. Hei geet d'Lut un. Ech muss och soen, dass mäi Mikro net sou gutt ass dës Kéier. E war nach ni ganz gutt, mee en ass elo nach e bësse méi schlecht, well ech e bëssen aneschters ophuelen wéi soss. Jo, dat ass am Fong de Grond. Hei gesi mer Kaarten. Jo, jo, jo. Ass awer näischt Spezielles do drop, mengen ech mol. Hei gesi mer och, dass mer elo am Foyer sinn, net méi op der Veranda. An gi mer mol hei nach. Klenge Schädel. A Mexiko gemaach oder wéi? Äh, zum hei. Also, e klenge Präis. Jo. Fir ducken ech mech ëmmer. Ech kann einfach d'Tasten net verhalen. Hei och rëm den erster Platz. Hei ass nach e klenge Schrank, dee maache mer och mol op. Ass awer näischt dran. Jo. Jo, Gone Home krut ee jo genau sou wéi NBA 2K16 lo hei de 7. Juni gratis. Dat heescht, ech hu mer geduecht, jo, lueden ech mer dat mol erof an testen et mol sou. Jo. Ass hei nach eppes Spezielles dran? Eng Notiz. Äh. Jo, ass awer näischt Spezielles. Hei ass och näischt méi dran. Hei och net. Sou, maache mer mol d'Dier zou, damat mer och e bëssen ënnert eis sinn. Äh, ass eng Luucht? Jo. Ass awer och näischt Spezielles där klenger Kammer hei. Okay, klenge Blëtz. Hei sinn nach e puer Biker gewiescht. Uh. Kënnt déi huelen? Nee, eigentlech net. Just hei ass nach eppes. Äh, eppes vum Flieger, okay. Hier hu mer eng kleng Familljefoto derbäi. Sam, Katie, Mom and Dad. Okay. Wee lo hei ween ass, weess ech lo net. Villäicht dat hei d'Sam, d'Katie gesäit mol méi al aus wéi d'Sam, also wéi dat Meedchen. Hei halt d'Elteren. Jo. Geet hei weider. Okay, et huet e bësse geknackst. D'Luucht kritt een net un. So. Taschentücher. Brauch keng Sau. Ass och näischt dran. Hei eng Notiz. Okay. So you know what they say about the best laid plans of mice and men? Yeah, turns out it applies to Street Fighter too. At least I worked up the courage to walk into the 7-Eleven and ask for a turn, but all that practice at home did not exactly translate in the wild. So after I was finished getting my butt kicked, I followed them outside while they smoked. And that was when she asked me if I was that psycho house girl. But then she said she's always really wanted to see the psycho house. Her name is Lonnie. She's coming over tomorrow. Also anscheinend soll den Lonnie hei demnächst mol hikommen oder sou, wann ech dat richteg verstan hunn. Jo, soulaang dat keen Geescht oder Dämon ass, sinn ech ganz frou. Selbst géif ech jo net sou cool fannen. Hei ass eng Wiederwarnung. Keng Meldung, jo ech mengen dat héiert een och, dass dobaussen zimmlech schifft. Ähm, okay, ass lo näischt. Hei och net. Äh, jo. Ah, mir si grad am Fernsehzimmer, do geet et geet dann hei nach weider. Riicht aus geet et nach. Okay. Hei ass nach eng Luucht. Kann dat net liesen. You know that feeling where the first moment you see someone, it's like they have a big gold star around them and you have to get to know them? Well, there's this girl. I think she's a senior. She's usually dressed kind of punk. But sometimes I see her in this, like, army uniform. And she's always drawing in this notebook, looking so intense. I had no idea how I would ever, like, have an excuse to talk to her. Till I noticed she and her friends hang out and play Street Fighter at the 7-Eleven every day after school. Okay, hat huet rëm bëssen eppes geschwat. Wichtige Entdeckung in den Rucksack gepackt. Jo, dat gesi mer dann am nächste Part. Ech weess, elo an deem éischte Part ass am Fong sou gutt wéi iwwerhaapt näischt geschitt. Mir hunn e bësse sou d'Story gesinn a sou, mee dat wäert sech awer nach änneren. Ech géif soen, da gesi mer eis am nächste Part rëm. Ech hoffen, et huet iech e bëssen interesséiert dat hei. Da géif ech mol soen, Ciao.